Now who days been doing some gardening? No, ukora gete udioro gete ya. Ulikuanga na chacha hapa mbele on your left. Hii ndio iko chachi gani? Wewe hii barabara inafika sasa. Kwa hiyo ni gari Mombasa road. Ceramics, kutuma. Kioroni, nikuanga Kioroni, huku ni wapi sasa? Oh. Just wanted to see if you know. Lazima ajue machuom machuom za kuchomoka. New York man, soko yenyewe sio ana mko kwa ndio watu wenye mena lena. Kenya hata wenye walikuwa nayo walikuwa tunaweza hesabu bana. For people you can actually count. Hadi? Sasa kuna watu pia huko. Kuna watu pia huko. Kwani zimewekewa nani ziniza watu pia? Atibaji Sagada. Bali nakuja kule kitu. Na like it place. Yeah. Because whatever nyumba ni quality sana. Alafu sio inaitangwa aje? Sio saturated sana. Ile inafaa. Kikwenda? Nashukia hadi hapo unaenda tao bosa. Ni cheap by the way. Kwa nini ni cheap? Hata fare kwani ni pesa ngapi kuni hiyo? Sasa siwezi ni umezoea kijei. Umezoea kijei. Oh. Wewe na hata makozi huko yake. Ngao. Chapa. Ini utoka moja. Kaita shaga. Na wewe ndio wabia huko mbele. Akuko sangi. Hizo bed sita. Unajua one bedroom by then possible. Wewe wao kwa sasa security ndio utaochi na demand ngore. Utapata ya nini? Utapata ya bei poa. Hai maji kama una blur. Ni hapo kavumbi jo.
Imagine kama unashinda. Unaweza ili unaweza kuwa loko yako. Ukilewa bibi anakukujia. Babe, kuja. Baba loko. Mpeleke nyumbani. Sana. Sasa kuta bei bado iko sawa sana kabisa kwanza hata sio venye una expect Sawa ole. Kejo. Sawa sikia. Ile crowd iko sawa. Sawa. Kiloko. Crowd iko sawa. Ni ado mapya ushauri tutasio. Unaona? Hata nikiendelea na zile kanao. Man, najua unapenda hiyo place. Ndio maana unashinanga ukisema. You like the joint, man. It's good. It's actually good that you like that place, eh? Avu, they are hideous as hell. Come, fire. Umeenda kwa siku hizi nasikia baba. Ni sawa tu. Sawa baba, umeshinda. Leo chukua kikombe, umeshinda. Leo umeshinda. Sasa unaona ndio niko easy peasy, so siwezi shinda nikikimbizana na nini. Luza sasa nataka kuonyesha venye nikabaya kwa hood. Jamaa si wale mahadino kwa hood. Yao walikuanga na soft life. Sasa anaenda hood yenyewe. Anaenda kuongea slang ya hood ya huko. Tahoro haro tahana. Ama kina Chris Rock. Ayo pen. Kuta mrai yako na pigo vita. I did. Sola. Leo hata baadhi ana gari mlebo. Ile ni Nyeri hiyo shida. Ile expansion ndio hakuna. Most of the land that is in town iko imechukuliwa ni gava ndio wamechukua. In fact, huku hata niko nafaa kuwa na expand na huku niko nafaa kuwa na expand na akina scooter. Kani location sana na haya. Nakwenda wewe, naona nika au ikia. Na unaona kuna surface area kubwa huko, kuna land. So lakini angalia kuna financial goodwill ya watu huko kuinvest huko. Kina nani wana invest huko sasa? Kauye ubrona na demand ya hiyo expansion. That story ni mindset ya wase huko. Anapa bado ile nothing small, unaona? Ule. Toro ngani? Utaijiva sasa. Utaijiva. Ni mbona waja nitafute comeback baba, waja nitafute comeback.
They're not kwa still. Kwa still. Hata ukaleta kama sahi. Haina hiyo impact. Haina hiyo moment ilienda kidogo. Wait, night dress ni mbaya. Ya? Muda wake. Ya? Space, no. Lakini sasa shida. In fact by the way, kama kuna inanga mafans wengi ama nadhani wako na nyumba poa huko ni huko. Yes, ndio sana kwa. Let's overrated, underrated. Ndio hata kwa. Provided ni ile kuingia kwa mwili. Sasa wacha nijaribu kufikiria hii nione ni wapi naweza mwambia. Nitakosa kabisa. Nilanga na dawa pia. Ndio kila utani ni mwambia. Ona minimum whatever. Okay, na wote hawatoi dola, kuna wanatoa dola 2-3 hivyo. Una place watu whatever. Una place watu boga ni Nakuru most restaurants niliona wana kuforce tip cha nguvu. Kwa bill ukiletewa kuna fee imeongezewa pale chini. Tip. Hii iko inaitwa nini? Ya kawaida. Ilipata wameandika hapo chini kawaida sana kama kitu 2 star hotel. Tao. Place kama wapi? Hawa jua shida ya Nyeri ya kunanga ni ndio kunanga variety ya simu kananiambia kako off kanatafuta place anaweza enda na sio kukunywa, a place to go and chill out around huko ni kukunywa bado. Bata nataka experience. Sasa naweza ita aje sasa shule. Sasa huko naona ni out of town.